Hari ini Arum kemana? Ara mau itu tampil. Acara apa sih? Acara kayak tampil-tampil drama. Oh, drama. Oke, sekarang Ara mau make up ya, mau di face painting ya? Iya. Oke. Ikutin terus Ara ya.